gyfeillion ac diolch yn fawr iawn i chi gyd am y croeso. Braf iawn bob amser cael gwasanaeth dydd yma efo chi yng Nghaffel y Crwys. Cawn ni ddechrau'r arddoliad ag emyn 21. Roi ni fendith newydd gyda'n gilydd yn y dydd. Ti sy'n rhoddi nerth i derbyn. O'r gyfrinach o ddifryd, fel y teimlwn ryn, dan o'r chwydol ras. A'r diwyllion sydd yn dilyn ag ac un. Amser fydd thema yr Wyddfa y bore yma. Mae gennau ddau ddarlleniad ar eich cyfar chi. Yna eich o lyfr y pregethwr a'r llall o'r bregeth ar y mynydd. Mae yna dymor i bob peth a mae yna amser i bob gorchwyn dan y neb. Amser i eni ac amser i farw. Amser i blannu ac amser i ddiwreiddio yr hyn a blanwyd. Amser i ladd ac amser i iachau. Amser i dynnu lawr ac amser i adeiladu. Amser i wylo ac amser i chwerthu. Amser i alaru ac amser i ddangosio. Amser i gofleidio ac amser i ymatal. Amser i geisio ac amser i golli. Amser i gadw ac amser i daflu ymaith. Amser i rwyddo ac amser i drwsio. Amser i dewi ac amser i siarad. Am hynny rwy'n dweud wrthych peidiwch â phryderu am eich einioes. Beth yw bwyta na i yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo. Ond nid oes rhagor i fywyd dyn na lluniaeth, a rhagor i'w gorff na dillad. Edrychwch ar adar yr awyr, nid ydynt yn haen ac yn negu ac yn casglu i ysbrydoliaeth.
Ac eto y mae eich tad nefol yn ei bwydo. Ond nid ydych chwi yn llawer mwy gwerthfawr na chwi. Pryd un ohonoch chwi all ychwanegu un funud at ei oes trwy bryder. A pan ydych chi'n pryderu am ddillad, ystyriwch lili'r maes pa o maent yn tyfu. Nid ydynt yn llafurion ac yn nyddu, ond rwy'n dweud wrthych, nid oedd gan hyd yn oed Solomon yn ei holl ogoniant. Wisg yw'ch ymharu ag un o'r rhain. Os yw Duw yn dilladu felly laswellt y maes, sydd yno heddiw o gyfod yn cael ei gaflu i'r ffwrn, ond i llawer mwy o dillada chwi o ychydig ffydd. Beidiwch felly at ryderu a dweud, beth ni'n mynd i fita neu, beth ni'n mynd i yfed neu, beth ni'n mynd i wisgo. Eich tarnefol yn gwyddod o ddarnoch angen y bethau yna i gyd. Yn ceisiwch yn gyntaf deyrnas ddiw a'i gyfiawnder e. Roer y bethau hyn i gyd yn ychwanegu chwi. Beidiwch felly a phryderu am y bore, oherwydd fe fydd gan y bore ei bryder ei hun. Digon i'r diwrnod ei draffarth ei hun. Ni sydd yr arglwydd geiriau yna gwrando o iair sanctaidd. Gawn ni yr haen aroliad ag emyn 274 emyn sy'n seiliedig ar yr ail o darlleniadau hynny. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw a'i gyfiawnder e. Pethau hyn yn ychwaneg roer chwi. Halleluia, halleluia, ac yn y blaen.
A'r cynorthwyon ni nawr wrth i ni droi at y tŷ mewn gweddi a throi am ychydig o sŵn ar lafar y byd ac o brysurdeb a pryderon yn bywyd beunyddion ni. A ni'n anghofio ddoe am y drasiedi yn Efrog Newydd union 20 mlynedd yn ôl. A ni'n gofyn i ti am ddadleuant am y methiant fel cenhedloedd i fyw gytun. Byddiw'n ymgymod rhwng gwledydd y byd ac am heddwch yn seiliedig ar gyfiawnder, y ffarch tuag at hawliau cynnol. Ni'n gwyddion ymrwymiadu yn wrthod a gormes a ffrais, ac am barodrwydd i dderbyn ein gilydd a gwahaniaethau. A ni'n wedi byw dan gysgod y pandemig yma yn y gwlad, da ni yn gweddio o'r bore yma dros bawb sydd yn lles ac yn gardd. Y rhai sydd mewn ysbytai ac yn brwydro yn erbyn afiechyd. Y rhai sydd mewn poen ac yn isel eu hysbryd. Y rhai sydd yn drist ac yn hiraethus. Y rhai sydd mewn galar a sydd yn dod i dernau a'i golled. Bydd yn gymorth i'r rhai sydd heddiw mewn adfyd a thrallod, mewn gofid a thristwch, mewn unigrwydd ac anobaith. Ar eich bresenoldeb di, droi tywyllwch nhw yn oleuni, i di gael ondyd nhw yn obaith, e gofid nhw yn gysur. Diolch i ti am ddolwal roson ni, diolch am iechyd a nerth, diolch am gyfeillion a pherthnasau. Diolch am y meddygon a'r nyrsys a phawb sydd yn gweithio mewn ysbytai a chartrefi gofal. Yn ystod y dyddiau argyfyngus hyn, rhyddhau ni o afael ein gofidiau. O afael y problemau hynny sydd yn ymglino ni. Yr amgylchiadau hynny sydd yn aml yn mynd yn drech na ni. Llanw yn dyddiau ni, athdang nefedd, yn calonau ni ath cariad. Mae'n gweddi ni y bore yma o dad yn syml ond yn diffyant iawn. O Grys, ffisigwr mawr y byd, gown atat a ddolyriau i gyd. Nid oes na haint, na chlwy, na chyr, na chiliau. Gan dy ddwylo pyd. Mewn nhw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Trydydd mynd i bore yma di 118. 118. Canaf yn y bore, gan dy ofal cu, drwy'r hirnos dywyll, gwyliais dros o fi. Diolch I ti ar ddwydd, mi fy llawen gan, canaf nes i'n gorau, roedd gwylfa lan. 118. Amser fydd thema yr wyddfa bore yma. Hyn sydd gan y Beibl I ddeud am dreigl amser ac arwyddocad amser. Dwi'n ddim amdano chi, ond dwi'n un o'r rheini sydd fel arfer yn gweld amser yn gwibio heibio yn rhy gyflym o lawer. Dyddi am mynd yn wythnosau, yr wythnosau'n fisoedd ac misoedd yn flynyddoedd. A da ni'n dechrau meddwl lle mae'r holl flynyddoedd wedi mynd. Ond fel arall y bydd hi I mi beth bynnag yn ystod y 19 mis dwytha. Dwi wedi gweld amser yn rhygnu yn ei blaen, yn sobor o ar y deg. Capeli wedi cael, theatrau wedi cael, sinemau wedi cael. Miri, am gyfnod helaf, roedd siopau heblaw am siopau bwyd wedi cael. Ac o'n i'n cael yn un efo ddigon o amser ar y nwylo. Ac amser I fyfyrio ar y thema yma y bore yma. O dreigl amser. Beth arall roddodd rhyw sbardun i'r myfyrdodau yma oedd bod yna benblwydd arbennig wedi cael ei ddathlu yn y tŷ ni yn ystod y cyfnod clo. A dyma fi wedyn yn dechrau myfyrio ar y thema o henaint. A trio meddwl sut yn union mae diffinio henaint. Pa oed sydd yn rhaid I ni gyrraedd nes bod ni'n ystyried yn hunain yn hen. Y diffiniad gorau bod ni amdano o henaint yn dod gan y comediwr Bob Hope o bawb. Da chi'n gwybod meddwl o pen da chi yn hen.
pe mae'r canhwyllau pen-blwydd yn dechrau costio mwy na'r gacen. Hynny'n syndod. A wyddwch chi, un o'r pethau fi'n rhyfeddu ato di bod ni gyd, mae'n siŵr, yn barod i dderbyn bod ni'n mynd yn hyn. Ond os yna lawr neb ohono ni'n barod i dderbyn bod ni wedi mynd yn hen. Wir yna'n meddwl weithiau bod y gair hen, yn sicr yn Saesneg a mewn cyswllt â phobl, yn air sydd bron a diflannu allan o'n geirfa ni. Fi'n meddwl ysdalwm o'na sôn yn roedd am old age pensioners. Ydy'r rheini bellach i gyd wedi troi yn senior citizens. Ysdalwm pan oedd yna bobl mewn gwrs o oedran, wel oedd nhw'n cael ei rhoi mewn old people's homes. Ydy'r rheini gyd wedi troi yn care homes bellach. Bydd ysa neb ohono ni yn licio meddwl bod ni'n hen. A dwi'n meddwl bod ni'n hen, ond dwi'n digon parod i gydnabod mod i yn hen ffasiwn. Ac yn digon hen ffasiwn, yn allai roi 3 phen i bob pregeth. A doedd ddim rhaid i mi feddwl yn hir am 3 phen ar gyfer yr ychydig sylwadau y bore yma. Dwi am sôn am y gorffennol, am y presennol, ac am y dyfodol. Gewch chi'n dechrau felly drwy'n feddwl am y gorffennol. Dwi'n siŵr os ni gyd y bore yma'n cytuno. O hynna da ni'n mynd, mwyaf ydy'r duedd ynde, i edrych yn ôl i'r gorffennol. Fe rhywun yn deud unwaith, mae'r ifanc yn edrych ymlaen yn ôl. Mae'r hen yn edrych yn ôl. Mae'r canol oed jyst yn edrych o'i cwmpas. Dwi'n maint o wir sydd yn hynny, ond yn sicr mae yna duedd yn oes, wrth i ni fynd yn hyn i edrych yn ôl. Oeddech chi, dydy'r duedd yma ddim mor amlwg yn unfan ac ydi o yn capeli ni ac yn eglwysin. Mae'n cael yn hyn yn mynd o gapel i gapel ar y Sul, sicr cyn cyfnod y pandemig. Be o'n i'n sylwi oedd bod pobl yn y capel, y noriad, yr aelodau, yn sôn o hyd am y gorffennol. Fi am mi ro'n adag yn y capel yma ddod, gyda ni 2 oedran ar y Sul. Ac yn ysgol Sul y gwrthus yn y pnawn. Ond da ni lawr i 1 oedran blynyddoedd bellach. Ond os ar un plentyn yn dod ar gyrwyl yn ysgol Sul. Da ni'n cofio adag meddwl yn y capel yma, oedd yna rhyw fwrlwm yn troi o gwmpas y capel, oedd yna seiad gyda ni a nos Lun a cwrt gweddi a nos Fawr, gobeithio i'r plant a nos Mercher. Gwmni drama o Llanperthyn i'r capel. Cyfarfod ar nos Iau. Mae'r cwbl yna wedi mynd. Yn aml iawn wedyn, maen nhw'n ychwanegu, a dwi erioed wedi dall pam, ond maen nhw'n ychwanegu weld yn yr ôl, mae'r unig gysur ydy, mae'r un fath yn hob man arall. Ond o'n i'n pam yn dweud hynny, a hynny ni, oedd yn gysur nawr i mi, bob man arall yn wahanol ydyn nhw. Maen nhw fel tas yn nhw'n ymgysur am y ffaith bod pawb yn boddi yn yr un cwch. Felly mae'n amball un, ond amball i gapel sydd yn mwy o optimist. Fel y cwpal yn hanner llawn, nid yn hanner gwag. Ac yn dweud, mi ddaw na newyrch eto ar yn capeli. Un o'r pethau dwi wedi cael cyfle i wneud yn ystod y cyfnod clo, wedi darllen neu ail ddarllen rhoi o'r llyfrau gan ei Athro. Ac un o'r llyfrau nes i ail ddarllen oedd llyfr, llawer o'na chi wedi darllen o dwi'n siŵr, gan Lewis Carroll, Alice in Wonderland. A dwi'n hoff iawn o'r rhan yna o'r llyfr, lle mae Alice yn cael ei gwahodd gan y brenhines am de.
Mae Alice yn edrych ar y bwrdd o'i blaen, yr holl ar teithio blwyddyn yno, cacena, bechgana ac yn y blaen. A mae'n gofyn yn dydi, oes na jam yma i de? A mae Frenhines yn ysgwyd i ffen, yn ymddihilgar ac yn dweud, wel, na, mae drwg yn ei. Mi'n rog ac mae'n jam i mewn, a ddwy. Oedd yn hawl iawn i mi drefnu fel y bydd gyda'i jam i mewn yma ffordd. Ond os gynnau ddim jam yma heddiw. Ydych chi gyd, dwi'n siŵr, yn cofio ymateb Alice. It's always the same, ydych chi. It's jam yesterday, or it's jam tomorrow. But it's never jam today. Ar yw'n deimlo, beth sydd dwi'n ei gael yn aml iawn wrth fynd o gapel i gapel ar y sydd. Bobl yn edrych yn ôl i'r gorffennol ac yn sôn am y cyflau mawrion, am yr hoelion wyth, am y pregethau grymus. A maen nhw'n dweud, wel, yn efo, mae'r jam i gyd yn berthyn iddo fe. Wrth gwrs, mae'n amball un, wrth gwrs, yn gwneud sydd yn mwy optimistaidd i golygwyr. A maen nhw'n dweud, wel, fydd i ddim wastad fel hyn. Bydd awn a dro am ddweud llan o ffrau i wedi bod am grefydd yng Nghymru gydol y canrifoedd. Da ni mewn cyfnod o drai rwan, ond bydd awn a gyfnod o lan. Bydd awn a ddiwigiad arall i'n blaen. Jam yn perthyn i ffordd. Na, mae'n aill a'r llall, maen nhw'n ysbryd i penna, a maen nhw'n dweud, it's never jam today. Beth sy'n araf i yn od, ydy dim ond yn hyd credu mewn gwirionedd. Da ni'n newyddus i droi bysedd yr hen gloc na ni ôl. Mhob agwedd arall ar bywyd y myd technoleg, y myd cyfathrebu, pawb efo'i ffordd symudol y byddiad, y myd meddygaeth. Dyda ni'n cofleidio'n croesawu y newidiadau sydd wedi dod i'n rhan. Ni'n meddyliwch tasa'r pandemig yma wedi taro'n blaen i 20 mlynedd yn ôl. Fe bydd yna llawer iawn mwy wedi colli bywydau. Mae'n awr ni wedi dod yn ddeintydd a fyddai'n meddwl weithiau, be fydda'n digwydd tasa fo'n gosod arwydd uwch ben rwys i surgery. Yn dweud, da ni yn y practis yma, am arfel dulliau oes Victoria o drin eich ganedd. Ti'n meddwl os yna rhywun mynd ato? Rwy'n cael y practis ydyn nhw'n efo. Felly fel y myd meddygaeth fel mewn llawer byd arall. Da ni'n croesawu y newidiadau sydd yn gwneud yn bywydau ni mor gysurus. Ac eto, y myd credu da ni eisiau troi o'r hen gloc mewn nhw. Rwy'n chi, dwi'n dweud am munud nad ydy'r gorffennol ddim yn bwysig. Garwn ni, ddim yn chi mynd o'm ar golan am meddwl, mae dyna ydy'r neges. Mae'r gorffennol yn bwysig. Cofio'r tro cyntaf i drio'n hawdd gyrru. Yr un cyngor o'n i'n tueddu i gael gan y nghyfeillion i gyd, wedi gyfeir wedi trio'u prawf nhw a wedi methu. Yr cyngor oedd yn gyd yn ei roi i mi, oedd fel, pen wyt ti ar y prawf a gyfalam o ti'n edrych yn ddigon aml yn y drwyth. Mi wnaethon ni bob peth arall yn iawn, a ni methu'r prawf am bod ni ddim wedi edrych yn ddigon aml yn y mirror. Ac o'n ei hen mantra ar y pryd, trwy'n y lawr yna chi'n ei gofio, mirror, signal, maneuver. A ni gofio am bob peth meddwl nhw ond am y mirror. Byddwch chi yma, mae'n wir wrth i chi ar y car ac wrth i chi droedio chwildir mewn bywyd. Mae'n rhaid i chi edrych yn ôl cyn i chi symud ymlaen. Mae'r gorffennol yn bwysig, ond neges fawr y Beibl yma. Ydy peidiwch da chi a byw yn y gorffennol. Defnyddiwch yn y drach y gwersi o'r gorffennol i'ch helpio chi symud ymlaen i'r dyfodol. Dwi'n dweud wair am y presennol.
Ti'n meddwl yn aml iawn, mae'n anodd crynhoi neges y Beibl ar unrhyw bwnc ar unrhyw destun mewn ychydig eiriau. Dwi'n meddwl bod rhaid crynhoi neges y Beibl am y presennol mewn 4 gair. Wnewch yn fawr ohono. Wnewch yn fawr ohono. Mae'n dod ni wedi cael ei brofiad, ni wedi clywed am gyfaill, berthynas yr allan mlaen yn sbyty. Byddwn ni wedi penderfynu weld, mae rhaid i'n mynd i'n weld. Rwysyd neu gilydd, os yna ni 100,000 o bethau eraill i wneud, mae'r dyddian yn heibio. Y peth nesaf, ydych chi'n clywed rhyw newydd pellach o sbyty. Ydych chi'n dall weld, lle hwyr i ni fynd rhywun. Wedi colli'n cyfle. I gadael i'r presennol yma lithro allan yn gwybod. Un o'r caneuon da ni'n ei glywed yn aml iawn ar radio Cymru sydd yn dal yn boblogaidd, bod o wedi cael ei recordio 10 yn ôl y llall. Trebor Edwards yn canu un dydd ar y tro. A mae'n ddwy linell yn y gan yna sydd fel tas o fo'n crynhoi neges y Beibl am y presennol. Mae ddoe wedi mynd fy Iesu. Y fory gall fod yn rhy hwyr. Un o'r hanesion fi'n of iawn yn yr efeng yna ydy'r hanes am Saceus. Yr un ddyn creu tachlyd yna. Ac eto oedd o'n un oedd eisiau gweld Iesu mynd trwy dyntrefo. A fe nath oedd chi'n cofio rhywun oedd yn rhyw goedan. O, eisiau gweld Iesu mynd heibio, ond eisiau Iesu fel o. Ydych chi'n dychmygu syndod o pe mae Iesu yn cerdded o, a mae'n stopio. Reit o dan y goedan, mae'n edrych i fyny ac yn dweud, Saceus, be wyt ti'n neud yn dan? Tydi lawr ar unwaith oherwydd dwi'n mynd i aros yn y byd i a dwi'n dod yna heddiw. Ti'n mynd i gael cyfle i'w feddwl am esgusodion. Dwi'n dwad a dwi'n dod yna rwan. A trwy gael Iesu yn aros ar ei unwyd yma Saceus fel tas o fo'n newi. Ac wrth i Iesu adael yna yn dweud heddiw daeth iachawdwriaeth i'r tŷ. A gyda'r geiriau yna, a fe Iesu gysegwyd yn presennol. Oherwydd, fel y byddwn ni i gyd, un o'r pethau mwyaf trwychodrys yn y byd yna, ydy amser. Da ni'n meddwl bod o'n rhygnu yn ei flaen, ydyn ni yn y gwir ydy. Dydy'r wythnosa yn mynd yn misol, a misol yn mynd yn blynyddoedd. A hynny bron, heb i ni sylweddoli. A dyna'n syml iawn ydy neges y Beibl am y presennol. Peidiwch â gadael eich heddiw droi yn ddoe a chael bod chi wedi colli'ch cyfle mewn bywyd. Ar wair i ddiweddu am y dyfodol. Hwn yn y bobl fi'n nabod yn ymwneud hoff o edrych ymlaen i'r dyfodol. Mae bod llawer ddim yn hoff o ddathlu y blwyddyn newydd yn hynny. Yr ansicrwydd yna sydd yn perthyn iddo. Roedd mynydd wedi dal o dda. Beth fydd ein rhan ar hyd y misoedd maith. Disgwyl mynydd. Ni fyddwn wybod. A neges syml o'r Efengil am y dyfodol ydy, nad oes angen i ni bryderyn o'r modol amdano. Ni'n hoff iawn, yn ymyna pant y celyn, a dydy o ddim yn y caneuon. Fe na i ddegwan, paid ag ofni bod rhyw ddrygau mawr ger llawn. Ofni gwyntoedd o'r gogledd, ofni gwynt y dwyrain graf, ofni'r cwbl. Chi'n gael ofni yna, ofni, digwydd 4 gwaith mewn 5 llinell. Ond sylwch fel yna'r bennill yn gorffen. Ofni'r cwbl a heb achos. Ofni'n bod.
Oeddech chi deg weithio na waith allan bob deg. Yn hyn bant y celyn yn llygad i le. Da ni yn bobl sydd yn pryderu ac yn poeni ac yn ofn. A heb achos ofni'n bod. Ok, mae'r dywediad yna yn Saesneg. Today is the tomorrow you worried about yesterday. And all is well. Chi'n yn papur bro ni, mae gynnon ni rhyw dudalen lle maen nhw'n holi rhywun yn y bro a gofyn llawer iawn o gwestiynau iddyn nhw. A'r gwestiwn olaf o mis ydy, pryd yw'r cyngor gorau ych chi rioed wedi cael? A dyma mis dwytha rhywun yn atab ac yn y cyngor orau ges i o gyn yn haf. A fe ddydol wrth ein iddo ydy, fedrwch chi wneud dim i newid y gorffennol. Ond mi allwch chi ddifethu'r presennol trwy bryderu normodol am y dyfodol. Pryder. Gofyn. All is well. Dyna'n syml o neges i Esyn. Oedd y bregaeth ar mynydd yn y dan nes i ddarllen ar y dechrau. Digon i'r diwrnod ei draffarth ei hun. Peidiwch a phoeni am y bore. A mod gyda'i lled a chi'n edrych yn y Beibl yma. Gewch chi ddim neges symlach, gewch chi ddim neges cliriach. A hynny. Ond yn licio meddwl bod Iesu wedi dall rhywbeth pwysig am seicoleg y natur ddynol. I bobl sydd yn reddfol yn poeni ac yn pryderu ac yn teimlo rhyw anxiety mewn bywyd. Ydych chi'n gweld be oedd meddygyniaeth Iesu? Ewch allan yno. Drychwch ar blodau'r meysydd. Drychwch ar blodau'r awn. Hynny ydi, pidiwch a bod yn rhyw bobl mewnbly. Pidiwch a bod yn rhyw bobl introspective. Oherwydd roedd Iesu'n gwybod digon am seicoleg yn natur ddynol i wybod dyna lle mae'n problemau ni gyd yn cysgu. Iesu'n gwybod o'r gorau. Nos ydych chi'n gwneud rhywbeth y tu allan i'r hyn hunan yn ganolbwynt ac yn ffocws i'ch sylw. Adar yn awyr, blodau'r meysydd, byd natw, beth bynnag liciwch. Ond ydych chi wedyn yn cael eich rhyddhau o'r pryder a'r gofid ynglyn â'r dyfodol. Felly un o'r hoff benodau i yn yr Hen Testament ydy'r benod ola un yn llyfr y Diarchebion. Ond yna reswm arbennig am hynny, oherwydd mae'r Hen Testament fel y gwyddoch chi yn rhyw lyfr patriarchaidd iawn, mae o'n rhyw lyfr macho iawn. Mae'r sôn i gyd o hyd am y dynion sydd yn arwyr i'r genedl. Oeddech chi, mae'n benod gyfan yn llyfr y Diarchebion sydd yn canu clodydd y ferch yn y gymdeithas. Mae'n gweithio'n dawel yn gydwybodol. Mae'n gwybod am bob beth sydd yn mynd ymlaen yn ei sydd. Rwy'n licio'r disgrifiad yna, ond mewn gwirionedd faint o fam a heddiw beth ar ddeud hynny. Gwybod am bob peth sy'n mynd ymlaen yn ei sydd. Ond mae'r disgrifiad hon yn cyrraedd uchafbwynt yn y geiriau yma. Mae wedi gwisgo nerth ac anrhydedd. A mae'n medru wynebu'r dyfodol gan chwerthu. Dyna chi glod iddi. Ac os yda ni y bore yma yn bobl sydd yn reddfol yn magu pryderol. Sydd da ni yma'r bore yma yn bobl sydd yn nyrsio gofidiau. Be am ni benderfynu roi'n ffydd. Be mae'r mynydd yn ei alw'n ragluniaeth fawr yn ei. A dim ond i chi'n gwneud hynny, mi welwch bod eich pryderon a'ch gofidiau chi yn aml iawn wedi bod yn ddi-sail. Ac y byddwch chi dda hefyd yn medru wynebu'r dyfodol
Cant chwerthin. Ymwneud yn. Amen. Gawn ni gerfynu ac yn un rhif 100. Ti sy'n lliwio pob yr amser ac yn creu pob newydd ddydd. Gwrando i o'r ein deisyddiadau a chryfhau y nawr ein ffydd. Yno ta cael oll fodolaeth, ti yw greu ein bywyd ni, rwyt greawdwr a chynhaliwr. Ystyr amser ydw i ti. A'r cynullion sydd yn dilyn, fi cael. Sy'n hamdden Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân o gyda ni oll, o'r awr hon hyd bydd. Amen.